Claro, aquí tienes el texto. El problema nunca fue solo que se marchara. El verdadero dolor, la raíz de todo, fue la traición. Fue el silencio que dejó atrás, un vacío que gritaba que todo lo que habíais construido no significaba nada. Te quedaste sola, mirando cómo él empezaba una vida nueva, con ella, sobre los escombros de la vuestra. Fue la humillación de ser reemplazada, la sensación de que te habían descartado por una pasión que él, en su ceguera, consideró superior. Todas las promesas, las miradas y los planes de futuro se rompieron en un instante, y a ti te tocó la tarea de recoger los pedazos. Lo más injusto fue verle sonreír en su nuevo mundo, mientras tú todavía estabas aprendiendo a respirar en las ruinas del vuestro. Te dejó sola, para que te reconstruyeras, sin una sola mirada atrás. Y entonces, una noche, el caos que él eligió vino a buscarlo a su puerta. No fue una llamada, ni un mensaje arrepentido. Fueron las luces azules y rojas de la policía, pintando las paredes de tu salón y rompiendo la tranquilidad que tanto te había costado construir. Te asomaste a la ventana, no por curiosidad, sino por un impulso helado, y lo viste. No era el hombre fuerte y seguro que se marchó, sino un despojo. Lo sacaban a la fuerza de la casa que compartía con ella, desaliñado, con el rostro marcado por una pelea y la mirada perdida en la nada. Los mismos vecinos que antes lo saludaban con respeto, ahora eran testigos mudos de su caída, de cómo la vida que eligió, basada en la deslealtad, le cobraba la factura en público. Su infelicidad era palpable. Aquella relación por la que lo sacrificó todo se había convertido en su propia celda, mucho antes de que llegara la policía. Y justo cuando lo metían en el coche patrulla, humillado y vencido, ocurrió. Gritó tu nombre. No una, sino varias veces. Un grito desgarrado que atravesó la noche y llegó hasta ti. No era una súplica de amor, sino el aullido de un animal acorralado, que en su momento de máxima quiebra, busca el único puerto seguro que conoció. Era un grito de pánico, un intento desesperado de aferrarse a la estabilidad que él mismo destruyó. Desde tu ventana, lo oíste todo, y por primera vez en mucho tiempo, no sentiste nada. O, mejor dicho, sentiste la calma definitiva, la confirmación de que tu camino había sido el correcto. Lentamente, sin apartar la mirada de la escena, dejaste caer la cortina. El caos quedaba fuera. Su guerra ya no era la tuya. El silencio, esta vez, era paz. Mira, vamos a hablar de lo que pasó, de la decisión que él tomó en su momento. Porque no fue solo que se fuera, fue lo que eligió a cambio. Él no cambió una vida por otra, cambió la realidad por una fantasía. Creyó que la pasión arrebatada y el drama constante eran una señal de estar más vivo, cuando en realidad solo eran el ruido que hacía su propio vacío. Él te cambió a ti, que era su ancla, su calma, el hogar al que volver, por ella, que era el reflejo de su caos. Esa relación no nació del amor, sino de la huida. Huyó de la rutina, de la responsabilidad, de sí mismo, y en ella encontró el incendio perfecto para quemarlo todo. Lo que él no entendió es que cuando juegas con fuego, no solo te quemas tú, sino que reduces a cenizas todo lo que tocas. Esa vida que eligió, la que parecía tan emocionante desde fuera, era una cárcel de espejos. Todo era apariencia, intensidad sin profundidad, una pelea constante por mantener a flote una mentira. Por eso acabó así. No fue mala suerte, fue la consecuencia lógica. Cuando construyes tu felicidad sobre la traición, el suelo es inestable, y tarde o temprano, se viene abajo. Lo que viste esa noche, con la policía llevándoselo, no fue el final de su nueva vida, fue la factura de la decisión que tomó el día que se marchó de la tuya. Claro, aquí tienes el texto. Y ahora, hablemos de la cosecha. Porque lo que viste esa noche no fue un accidente del destino, ni un golpe de mala suerte. Fue la consecuencia inevitable, el fruto podrido de una semilla que él mismo plantó el día que decidió construir su felicidad sobre tu dolor. Piensa en los meses que pasaron. Quizás te lo cruzaste alguna vez por la calle o en el supermercado. Al principio, seguro que proyectaba esa falsa imagen de euforia, la del que cree haber ganado. Pero el tiempo no perdona a quien vive una mentira. Poco a poco, las señales empezaron a aparecer.
discretas pero claras. Ya no tenía ese brillo en los ojos, sino la tensión de quien está siempre en guardia. Parecía más viejo, más cansado, con un descuido en su ropa y en su aspecto que delataba una batalla interna. La gente habla, y tú, sin querer, escuchabas. Oías rumores de discusiones en público, de estinas de celos, de un carácter que se volvía cada vez más agrio y volátil. Los mismos vecinos que antes lo veían como el hombre que había rehecho su vida, empezaron a escuchar los gritos a través de las paredes y a bajar la mirada cuando se cruzaban con él. El respeto que un día tuvo se fue erosionando, reemplazado por la lástima o el recelo. Esa relación no era un hogar, era una jaula de alta intensidad. Y la violencia que viste esa noche, la que dejó marcas en su rostro, no fue algo de un día. Fue el punto final a una guerra que llevaban librando en privado durante mucho tiempo. Él sembró deslealtad y cosechó caos. Sembró drama y cosechó violencia. Lo que viste no fue su caída, fue simplemente la puerta de su infierno abriéndose, para que todo el mundo pudiera mirar dentro. Ha pasado un tiempo desde la noche de las sirenas. El eco de tu nombre, gritado en su desesperación, ya se ha apagado, y la vida ha seguido su curso. Pero ahora lo ves, te lo cruzas de vez en cuando, no porque lo busques, sino porque el mundo es más pequeño de lo que parece. Y lo que ves ya no es al hombre que te traicionó, sino los despojos de la guerra que él mismo inició. Fíjate en su semblante. La arrogancia se ha borrado de su rostro. En su lugar hay un cansancio profundo, uno que se instala en los huesos y que ninguna noche de sueño puede reparar. Tiene los ojos hundidos, la mirada permanentemente perdida en un punto lejano, como si estuviera reviviendo su humillación en bucle. Ha perdido peso, pero no es la delgadez de quien se cuida, sino la que viene del descuido, de la angustia que consume por dentro. Observa su comportamiento. Su cuerpo también habla el idioma de la derrota. Ya no camina erguido, sino con los hombros caídos, como si el peso de la vergüenza fuera algo físico que lo aplasta contra el suelo. Se mueve de forma huidiza, casi furtiva. Evita la mirada de los vecinos, de cualquiera que pudiera reconocerlo. Y si por casualidad sus ojos se cruzan con los tuyos, los aparta al instante, con un gesto nervioso, casi de pánico. Es el reflejo de quien sabe que ha perdido toda autoridad moral. Y luego está su ambiente, la prueba definitiva de su fracaso. Su nueva vida, esa que eligió con tanto drama y pasión, se ha vuelto una celda de silencio y frialdad. Ella, por supuesto, ya no está. El caos que compartían solo era sostenible con adrenalina y público. Cuando llegó la consecuencia real, la violencia expuesta, ella se desvaneció. Ahora él vive en esa misma casa, pero quienes pasan por delante, vacías. Estos no son castigos del destino. Son los signos visibles de su caída, la factura detallada y sin descuentos de haber elegido el incendio en lugar del hogar. Te hablará de errores, como si la traición fuera un simple tropiezo. Te dirá que solo contigo sentía paz, que tú eras tu hogar, y te pedirá, de la forma más lastimera, una oportunidad para volver. Intentará, una última vez, que su caos vuelva a ser tu responsabilidad. Y por un segundo, un instante helado, quizás dudes, porque la costumbre es una memoria poderosa. Pero entonces, mientras él sigue hablando, no escucharás a un hombre arrepentido. Escucharás el eco de su grito desesperado aquella noche. Verás su rostro humillado en el coche de policía. Recordarás, sobre todo, la profunda calma que sentiste al bajar la cortina. Comprenderás que no te busca a ti, sino a la enfermera que cure las heridas de su propia guerra. Busca un refugio, no un amor. Y tú ya no eres un hospital de campaña para soldados que desertaron de su puesto. Con la misma serenidad con la que bajaste aquella cortina, sin gritos ni reproches, porque tu guerra también ha terminado. Solo dirás las palabras justas, quizá un simple no, o un se acabó. Te deseo suerte. Y colgarás. Bloquearás su número. Borrarás el último rastro. Y en el silencio que seguirá, no habrá duda ni nostalgia. Solo una respiración profunda. La primera del resto de tu vida. Soy libre.